Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal hmun thum ah si lai. A pakhatnak ah Timote sin Paul cakuat pahnihnak, Timote sin Paul cakuat pahnihnak, dal khat caang nganak. Na pi Louis le na nu Zunis nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. A hmun hnihnak ah kan caan tlaitu nih a relmi phungthluk bia dal 20 le dal hnih caang ruknak a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. A hmun thumnak ah phungthluk bia dal li caang sarihnak fimnak cu hlaw hlah, amah nih cun him tein aan zohkhenh lai, amah cu daw law aan huhphenh lai. Na lung chungah i chiah law sangpi ah aan cawi lai, i pom law upatnak aan phakter lai. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi tlangtar cu fale caah ro timi te kha a tlangpi tein chim ka duhmi si. A biapi tein CE Sunday kan ti tikah CE ah hin ngakchia bik in upa bik tiang kan i tel ti te hi kan hngalh hau. Laimi nih CE tian ngakchia lawng kan ruah i a si lo. CE timi cu Christian Education ti si, Khrihfa fimcawnnak a si caah upa tampi zong hi CE chungah kan i tel i Khrih dawtnak taktak kan co lo ahcun makha biatak tein kan ruah ve a hau ti khi cawnpiak lengmang mi si. A tlangpi in tutan ah Sunday school ti zong auh a simi church school ti zong auh a si. CACC tu nih cun atu hi church school ti te khan kalpi a si. Sunday church school timi zong um, Sunday school timi zong um i church school timi zong kan um i kan fale hna kha a biapi tein anmah caan man ni si caah fale zeitindah an caah ro kan chiah tak lai timi te tu kha tawi tein thazaang i lak ṭi ding in sawm kan duhmi hna si. Kan fale hi kan Bawipa Jesuh Khrih taksa in vawlei a tlonlen lio ah a thinlung laifang ah a chiahmi hna an si. Thinlung laifang chiah kan timi a biapi tuk. Minung hi i dawtnak kan timi hmanh khi ai te cu a thinlung taktak tein a ka dawt ko ti cu kan khansa dan aa dang. I dawtnak ciocio zongah a thinlung laifang bak te a ka chiah ko tiah cun a khi a sullam a thuk khun. I thluak lawng in dawtnak zong khi si lo. Hawng cung lawng dawtnak zong khi si lo. Jesuh Khrih nih kan fale a rak dawtnak hna hi a thinlung laifang te bak ah a chiah hna ti te khi ngakchia lei mifim pawl nih an kan cawnpiak ṭheumi a si. Zei ruangah tiah cun a zultu hna sinah Bible kong tampi ka chim ti lai lo i ngakchia zohtu hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih sinah ngakchia an kalpi hna lio ah khan a zultu hna nih hna nan hnawk um ko u tiah an rak donh hna lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thinhung ngai in tiah Mark ah cun a ṭial. Thinhung ngai in a timi hna cu zeicaah dah nan donh hna? Hi bantuk ngakchia hi vancung pennak an si ti kha a rak langhter i hi bantuk ngakchia bantuk in nan nun nan i thlen lo ahcun vancung pennak chung zongah nan lut kho lai lo ti tiang rak ti. An lu cungah a kut a chuan i thluachuah a peknak hna te kha kan hmuh. Cu nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitluk in dah fale hi biapi tuk in a chiah hna ti kha a langhnak si caah cute cu kan thawngṭha chim a hram te ah kan thluak ah um seh tiah langhter ka duh. I a biapi tukmi kan fale hi nang na nunnak a liam tikah ka nunnak a liam tikah zei ro dah na chiahtak lai ti cu biahal lo awk a ṭha lo. Nupi a ngei rih lomi, va ngei rih lomi kan si zongah kan hei ngeih tikah silole kan fale kan timi hna hi chungchuak fale lawng kan fale ti khi cu a rak puitling lo. Nihin ni ah chungchuak in fa a ngei lomi hna nih vawleicung an miphun ngakchia kha kan fale an ti ko hna. Thlarau lei in kan fale, thlarau lei in fale dirhmun in an rak zoh ko hna. Nihin ni ah Chin miphun aa timi tlawm tukmi minung a simi te hi cucu dirhmun te zong in fa a ngei lomi zong nih kan ruah thiam ding a biapi tuk ti te kha langhter ka duh. Kan fale caah ro hi tampi chiahtak kan duh hna. Nihin ni ah Laimi kan sining ah ro hi a comi zong kan um lai, a co lomi zong kan um lai. Mi zeimaw cu ro pek ding ko ko ah hin tampi nu le pa nih fale sin pek ding na ngei lo kho men. An kan ngei lo kho men. Keimah dirhmun in chim le bang ahcun ka pa nih a kan thih ta a zeipi tangka chawva ro a kan chiah tak lo. Natin a kan chiah tak mi ro te tu cu um ve. I nin nih chaw le va in zei dangdang pin in le lo in ro na chiah tak khawh lo zong a pakhatnak ah ro na chiah tak dingah kan chiah tak dingah biapi tein chim ka duhmi cu zumhnak ro chiah tak hna usih ti chim ka duh. Zumhnak ro Pathian an duhnak, Pathian an hngalhnak, Khrih Jesuh an cohlannak ding ro chiah tak a hau. Cucu siasiamah nih tampi an kalpi mi si. Mi zeimaw hi kan siasiamah nih an i zuam tluk zong in kan i zuam lo. Zei khin kan ruat lo. Atu a siamah chinchin nih a chimmi ka lung ah um tukmi cu sianginn kainak ding ahcun kai lo ding nan ṭih tuk nain chia school kai lo cu nan ṭih theng lo tinak kha mawhchiat si lo in thazaang an pekmi hna ka ngaih tikah ka lung ah ka suk tuk. Mi tampi hi sianginn kainak ding ahcun kan ṭih tuk. Zei ruang ah an kai lo zong an thiam lai lo ti kan phang. A biapi mi vawlei fimnak si ko nain cu nak nak zong a biapi deuhmi thlarau lei fimnak rak si kha. Vawlei cungah hin zeitluk kan si zongah Bawipa hngalhnak fimnak a ngei lomi hna hi rak rum zongah dawk rum zian thiam lo cu. Sifah zongah sifah zian thiam lo kan thiam lo. Nihin ni ah zei bantuk dirhmun i kan dir zongah Bawipa zumhnak kha kan nun taktak um ahcun sifah zongah tuar in dan kan thiam lai. Zawtfahnak kan ton zongah ton zia kan thiam lai. Vawlei ah kan rum zongah nun zia kan thiam lai. Nihin ni ah vawlei ah a rummi tampi nun zia thiam lomi tam tuk cang. Sifakmi nun zia thiam lomi tampi kan um men lai. Vawlei lei ah cucu nun zia a thiam lomi tampi kan um i zumhnak hi nun taktak tein kan kalpi ahcun vawlei ah nun zia thiam lonak um lo. Na fa na dawt taktak ahcun Pathian bian khaih na tuah khawh lo ahcun chia school ah ṭha tein rak thlah. A biapi taktak. Phungchim i zapi ko ko nih kan ṭuan ding rian zong ah kei ka ruat lo lungthiang tein mu. Laimi phungchim dih kan i tim hnik pah cang i ma cucu kan va duh ca si ve ko le a ṭha ko a ṭhat lonak theng ka tinak si lo nan zapi ko ko thawngṭha kan chim thiam lai lo Bawipa nih a kan pekmi a dang cio. Na fa kha imen ah kawl holh chim cu a a ne ṭaya ve tua ma ho ne ti khi si. Na men kim ah phung lawng te va chim hlah. A biapi mi cu Bawipa theihnak ding lam tu nangmah nih sial piak. Innchung khorkhar pumhnak tuah kan hau. Thlacampi an hau. Thla na cam lengmang lo cun na fa nih thlacam thiam lai lo. Kan upat hnu i thlacam ka thiam lo timi tampi an um. Thlacam i a thiam thiam ding phun cu a si lem lo nain a ngamh in an ngamh lomi kong khi ka chim duhnak si. Nin nia nangmah thlacam kha na fa nih an muh lo cun thlacam thei te lai lo kha. Bible ca na rel lo ahcun zeitin cun the Bible cu rel thiam lai. Nin nih nangmah tuahmi te an zohtu na fa si ti philh hlah. Nin nih nu le pa dirhmun in thlarau ram ah kanmah nih ngeih lomi pek khawh si lo. Ka ngeih lomi midang kaan pek ka ti cun hrokhrol a si ma kha. Kanmah nih kan ngeihmi zumhnak bak kha kan fale pek ve ding a biapi tuk. Bible ah ka relmi nan hngalh dih. Timote hi Paul nih a hngalhtermi cu na pi Lewis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak na ngei ti kha ka hngalh tiah a ti. Cucu Kawl holh in kan chim si cun Yungci Chin ku lasin kan pe ra tiah ti khawh si. An zumhnak kha lasin an i kan an i, an i pe thliahmah. Nin ni ah kan pi le kan pu hna nan fale sinah na zumhnak pek ve a biapi tuk. Nu le pa hna nan fale sinah nan zumhnak chiahtak a biapi tuk. Cu zumhnak cu zeidah lam a kan hruai lai cun kan nun lamthluan vialte ah cu kan zumhnak nih cun nunzia a kan thiamter lai. Vawlei ah hin Timote ṭhiamṭhiam ummi cu vawlei ah hin ralchia ah pin um ding kan si lo. Pathian Thiang Thlarau nih a kan pekmi cu ralṭha si ding si khah. A herh lo na a ralṭhat ka ti lo. Vawlei tilet thlichia a hran tikah ralṭha tein kan dir khawhnak ding cu kan zumhnak thawng lawng si lai. Hallelujah. Nihin ni ah cu zumhnak cu nang tah na ngei taktak maw? Na ngeih ve lomi fale pek khawh si lo. Nangmah tein i check. Cucu na ngeihmi kha pek ve dingah ṭuanvo nganpi ka ngei tiah cucu a pakhatnak ah hun chim ka duh. A pahnihnak ah nuncan ziaza dawh ro kan chiah tak hna ding a biapi tuk. Nunzia dawh ro chiah tak a biapi tuk. BC timi cu Jesuh Khrih taksa in a chuah hlan kum 372 le 289 hrawng ah hin Taluk ram ah min thang tukmi pa min Ziyat timi pa um i. Mah mi pa a ngakchiat lio kong te an ṭialmi te ka duh tukmi cu Taluk ah min tang tukmi Confucius hei ti bantuk min ziat ti bantuk nan theih hna. I voikhat cu a pa nih a thih tak rua hna, a pa kong kha ka rel lo caah a nu nih a hmaihpi ti khan an ṭial i a nu nih hin inn rak ngeih dawh an si ve lo. A ṭhialpi i khi inn hlan te khan um i voikhat cu thlan pawng an um an ti. Thlan pawng an um tikah cun ruak thlahmi kha an hmuh lengmang. An hmuh lengmang tikah cun cu ah cun a fate nih lente aa celh lengmang mi cu ṭah lawng te kha si cang an ti. A ṭap peng, a ngaihchia peng. An a nu nih a zoh tikah a nu cu nufim bak a si. Naite zarh i ka chimmi kum tling lo ngakchia ka ti tikah naite kha kum khat a tling lo tinak si lo. Kum 18 a tling lomi ngakchia pa te ka ti duhnak si. Ka van i renh deuh ca khan tampi ka chim ti lo kan hnu zarh zong. I kha a nu kha mifim bak a si caah ka fa hi ti ning um ahcun a nunnak i mitthli tlaknak an a khat lai ngakchiat lio sining hi a biapit tuk caah mu ei kan chim ti lai lo. Mah caah cun ka ṭhialpi a hau ti a ti. A ṭhialpi i dawr pawng a ṭhialpi in ti. Dawr ah le dawr i a hmuh lengmang mi cu zeizah thil men an ṭam na duh ma hei ti bantuk lawng te ka si. Thil zuar hi namne in ka chim si loin vawleipi a hiptu hna taktak hi dawr zuar an rak si lem lo, phundang si lo in mu catang ngei deuh mi le mifim deuh an rak si caah mati ning in cun vawlei ah mi minthang mi nih bochan mi mifim ah chuak lai lo a ti. Lente aa celh tik paoh ah thil a zuar, thil a caw peng, a hmaan ti lo, a ning ti lo ti. Sianginn pawng a thial pin ti. Sian cun anmah ca an cawn mi te kha a ngaih lengmang, a ngaih i a donghnak cun cacawn kum phanh tikah ca a cawn tikah cun cu mi pa cu Taluk ram nih kan pa ti an chuah an timi mifim pakhat ah aa chuah. Zeidah langhter ka duh ti si ahcun nu le pa kan ṭuanvo hi kan fale caah zeidah ti kha ruah hau. A biapi ten ngakchia nih hin pawngkam sining an i lak peng. Kanmah nih biadawh lo kan chim si ahcun a lulun biadawh lo a chim cang ko. I miti mei mei miti ti mei mu mei a kan serpiaktu Thomas Edison nih a chimmi te cu ka nu nih hin ka nunnak hi a ka sersiam tiah a ti. Nan hngalh dih ko, a kong kan chim ti lai lo. A nu nih a rak sersiam tukmi a si. Kan nu le kan pa hna nih ni ah na nun bak in na fa sersiam ding a biapi tuk. Keimah nih biadawh lo ka chim si ahcun biadawh lo pi a chim ko lai. Nuncan ziaza dawh kha ro ah kan chiahtak hna hau i cute cu a biapi taktakmi a si. I kan ngakchiat lio te hin a tawi tein mah chungkhar kong tampi chim cu ka tim lo nain a caan kha a van um pah ko tiah ka ruah i kan ngakchiat lio ah ka pa nih a kan cawnpiak lengmang mi cu mi har mi cungah dawtnak ngeih ding ti bantuk kha a ka in tam tuk a chim lo na a nun nih a langhter i cawnpiak ning te khi anih khi nem tein a kan cawnpiak i voikhat cu khuahlun lei khin Hakha khuahlun lei khin kan ngakchiat lio si saulo ye quarter kan rak um lio si ma tisik an hna an rak zuar ter deuh tete kha rak zuar min um ngakchia deuh tu khi cu punghman khi si ko a ter deuh mi an tisik an hnah kha a cawk hna ah khan a car deuh khi a nuan deuh mi a uai deuh mi le a ṭha lo deuh mi kha a thim. Kan khuaruahhar tuk i ka pa cu zei ruang ah dah a ṭha mi tampi lak ah hin a ṭha deuh lomi na thim ter nih an rak phorh mi a mu mino deuh kha si lo khan tiah kan hal i a kan lehmi tu tiang ka philh khawh lomi cu a ter an rak si khualun in pah lah ka tiang rak ka hi ruat hmanh u zeitluk in dah an bat lai a ti. Mi tampi nih kan duhmi cu a ṭhami peng kan i thim. Changreu kan ei cio cio ko man a ngan deuh thim kha minung zia a si. Ter nih an rak phorhmi tisik an hnah kha a ṭhami lawngte kan thim si ahcun an tisik an hnah a uaimi te hi an kirpi ṭhan sual lai ti ka phang a ti cu. Ma cucu a nun bak nih a kan cawnpiak. A ka in mi sifak hi daw nau tiah tampi a chim lo. Cu lengah a dang tampi um. Ka nu hi a hmuh bal lomi mithi ruak a rak ṭawl khomi nu a si. Ka upat tak ka ti tikah a si bik ka tinak si lo. Keimah dirhmun in ka hmuh bal lomi ruak cu ka ṭawl kho lai lo ti tiang ka ruat. A herhmi zawn ah nun in an reh pe. Zeidang an fit bik, an ṭha bik ka ti duhnak si lo nain nihin ni ah an kaan an chim lomi nun tampi kei ka nun ah a nung peng. Nihin ni ah nan nun in nan chimmi te kha fale nih tampi an i lak lai caah kan hmurka in zei bia dah a chuah ti ruah a hau. Kan tuahsernak hi zeidah a si ti ruah hau. Na nun na tuahsernak kha na fale caah cun zohchunh awk tlak si ding kha Baibal bia a si. Ngakchia in ngakchia ten an kal ding lam i kan kalpi hna cun an pial ti lo. Cucaah nulepa nan ṭuanvo ngan tuk ti te kha nihin ni ah zumhnak he pehtlai in nuncan ziaza dawh ro te kha kan chiah hna ding ah a biapi tukmi si. Na biachim na holh rel i ralrin a hau, ka ralrin a hau. Cawnpiaknak chun ah ka chimmi cu voikhat cu zu a dingmi pa kha zu sai ah a kal i a fapa nih zei hngal lo tin a pa ka neh te cu a zulh i a va kal i a pa cu lau tuk. Mah nih zu din ko zong fale zu din tar cu kan duh lo, kan duh lai lo cu. Ka fa zei ruang dah na rak ka zulh a ti. Mai panh tein a fa nih lehmi cu ka pa na ka neh pei kan rak zulh cu ti. Nihin ni ah nan ka neh hi zei bantuk ka neh dah si, kan ka neh hi zei bantuk ka neh dah si ti cu cu nih cun zuam a kan cawh, bia a kan hal ve ti te kha a dot hnihnak ah chim ka duh. A pathumnak a donghnak bik ah fimnak ro chiah tak hna usih ti chim ka duh. Laimi hi 1998 ah visit Myanmar year ah Rangoon ah lam ah ka rak kal i cu ahcun Kachin kaya ka yin chin mu kan tain ta kan tling dih. Kan rak lam i miphun dang ṭhat lonak ka chim duhnak si loin an kan rak nehsawh tuk i Laitlang ah 1996 ah si 98 ah khan a cawngta puai raw ka von pelh lo ahcun mu ka cawh sual cun von ka theithiam u law. Mah cun cawngta puai raw tuah ding a si cang a rauh hlan tiah Laimi nih hin zeidah nan kan pek lai? Cawngta puai rua zeidah nan thlaih te hna lai an ti cu. Kachin kan tia cun lungvar ṭha ṭhan ngei. A dang tia cun kan rum ti kan i ti duhnak si. Holh lo tein ka rak kan rak um kan lung te ka rak fak ziar. Nan nih Laimi cu cheu khi lung sawsawh khi mu silole biskut lawng chuak ka lo hle tiah nehsawh in an rak kan ti bal. Ka thinlung ah ka philh kho lo ti tikah kaa fah sak tuk i ka huat peng hna ka tinak si lo. Ya miphun kan sinak ah mi nih hitin an rak kan zoh hi fimnak ah kan ṭhan hau ti kar i molhpi ve keimah pumpak in. Nihin ni Laimi hi Bawipa nih a kan cawisan tuk i leidip lak in a kan cawisan ti philh lo hau tiah ka aupi peng. Vawleicung ka zakip te Bawipa nih a kan phanhter i cawnnak lei zong a sangpi a kan phanhter thluahmah. Ma cucu pehzulh a hau. Cuti kan ti tikah mi cung kan cuang lai tinak si lo. Mi kan lonh lai tinak a si lo. Kanmah dirhmun tein kan i kilvennak ding ah fimnak a hau. Ca cun cacawn hi tha pe hna usih ka ti lengmang kha. Bible sian kan kainak zongah Bible sian nih sang deuh a phanmi pawl an piang thar lo ti chim cu kan chim ti lo ding ah a biapi tuk. A kai lomi zong thlarau nih hruaimi hna tampi um ko, kan el lo na tein a kaimi kip thiang thlarau nih a hruai hna lo ti khuaruah cu fim lo a si. Ma cucu kan i ralrin a hau. Cawn deuhdeuh ahcun thiam deuhdeuh a si ti fiang hna usih. Fimnak kan timi hi a hram thok cu Bawipa ṭihzahnak in a rami si ti zong hngalh hau. Kawl nih tingnya an timi le pingnya khat lo. Mirang nih wisdom timi le knowledge aa khat lo. Nihin ni ah kan wisdom taktak a hrampi cu Bawipa ṭihnak si. Knowledge kan hngalh ve nak ding ah ca tampi kan rel hau. Vawlei cungah Judah mi hi nan theih ko hna cu. 35% nih scientist hi Judah mi an si ti si. America ram ah 30% tluk hi mirum milian ngan hi Judah mi an si tiah ca an ṭialmi ka rel bal. Hitler nih tam tak a thah hna na tein an vaihnak hmun ah mi an i chuah ṭhan peng. Nihin ni ah kan Kawlram sining in nan vai kan vai dih cang hna. Kan vaihnak hmun paoh ah fimnak a ngeimi Laimi kan si a hau. Cucaah Judah mi nih an fale hi an rak train dan hna a ṭha tuk. An fale ca caan an pek, ca an relpi hna, ca an zohpi hna i kum 14 a si cangmi ngakchia papaoh nih thlakhat ah voikhat ca ukkhat rel dih ding sin ti. Kannih Laimi atu tiang ca ukkhat na rel dih cang ma tiah i hal u silaw camipuai a sungmi hmanh ah zero ngahmi kan tam tuk men lai ka ti. Cawnpiaktu zong hi ca tampi kan rel hau. Thiang Thlarau Pathian bawmhnak number one, number two a Bible zong thuk deuh in kan rel hau. Vawlei fimnak ca tampi kan rel hau. Zeitindah miphun kan hruai lai? Miphun hruainak dingah vawlei fimnak kan i rinh si loin bawmchantu kan chiah ve ding a biapi. Kannih cu caan tampi ah kanmah nih Bible rel loin dawkaw a herh loin bia kan chimmi hna tam tuk cu. Cucu Laimi kan mit au dingah a biapi taktakmi si. Vawlei cungah fimnak kan timi hi power a ngei tukmi a si. Kawl biafang te phungthluk bia ka uar tukmi cu pengya shwe u lu makhu ti si. Fimnak sui um ngeih cu fir khawh a si ti lo. Amah mipum a thih lawng a dih cang. Cu dih cun pengya ye yin puai le tin mi hmai ah bia chimnak ah confidence a ngeimi pawl cu fimnak ngeimi lawng ten si te lai. Nin ni zeitluk tangka na ngeih zongah fimnak a zatawk kan ngeih lo ahcun mi hmai ah confidence kan ngei te lai lo. Atu hrimhrim cu fingrilh thluahmah si cang. Nin nih miphunpi kan dawt si ahcun cacawn tha pe hna usih. Cacawnnak tampi um cang ko caah normal uh, formal formal education kha thapek ding zong an chim ka duh i a donghnak bik lei ah kum thong hnih le kum hra ah hin vawlei cungah minthang tuk timi pa Carlos Slim Mexico pa Mexican tiah timi pa nih bia rak chimmi cu vawlei cungah hin e ti a hmanmi cu trillions of dollars have been donated ati. Trillions bak mu, million zong si lo, billion zong si lo, trillions a tam tuk cah rel zong kan thiam ti lo. Mah cu tluk cu mi pek len ko zong ah hin piatana a phi shin kho lo ti. Piatana phi shin kho lo. Zei ruang cun sifahnak zong hi a lo kho hlei lo ti. Minung nih an chim theumi cu zeitindah an ti ti siah cun a ti. Minung caah hin vawlei ṭha kan chiah tak hau ti an chim peng ti. Ngakchia pawl ca vawlei ṭha kan chiah tak a hau tiah an ti peng ti. Chim duhmi cu kan fale ca inn ṭha lo ṭha hmunma ṭha kan chiah lai ti an chim peng. A hmaan tuk ve ko nain kei nih cu mati khan chim ka duh lo ti. Minung vawlei vawleipi ca tu ah ngakchia ṭha chiah tu biapi deuh tiah ti. Vawlei hi tahchunhnak chim duhmi cu mah kan hmanmi thil hi Greek philosophy, Greek thinking, Greek ruah ning in cun a ṭuh simi hi a sit si lo. A sit kan timi cu a sertu pa thluak a um an ti. Innpi hi a ṭuh sin ti. A sit cu engineer si lo le a saktu, a satu pa thluak um. Ca cun a thiammi minung an thih lo chung paoh cu cu fimnak cu a tlau ti lo an ti. Greek cu vawlei a fim bik an si cu mu. Cucaah kan fale hi hi kan fale lakah scientist an chuak kho lai lo tiah kan chim kho lo. Bet thluachuak thluachuak mi bia chim lengmang usih. Vawlei cung tamra an chuak lai lo tiah kan chim kho lo. Kawlram pi hmanh a cumpai duh tamra dirhmun a laimi a kan cawisan ko cu. Nihin ni ah kan chunmang hi nganpi in manh hna usih. Cu bantuk kan chunmang phatnak dingah vawlei lei in i pe sat ding, i pek dingmi cu fale caan pek tein ca lei ah karhlanpi a biapi tuk. Ca kan chimpiaktu siasiam ah thapek thiam biapi tuk kha a zai lawng ṭhawng hna hlah usih. Laksawng te zong pe pah hna usih, a ngei deuhmi nan si ahcun mu. Tukum te cu siama ti te zong pek pah hau cu. A tangka khi ka chim duh dinak si lo. Dawtnak te nan pek hna cun nan fale ca ṭha chinchin. Nin nih kan nih cu kan fale in zoh lengleng dawk thang kan chiat hna cu. Laimi cu kan khuaruah hi ka ti lengmang mi kha si. Nihin ni cu te cu ngei hna usih law fale tete hi ruahchannak nganpi he zum hna usih. Kan miphun tungmertu an si caah a biapi te zong zohkhenh hna usih ti te kha cucu biapi tein chim ka duh i vawlei cungah kan hngalhmi minthang tampi atu Nobel suh te pawl kan chim cia bantukin vawlei minthang mi hi Judah mi a thi aa telmi lawng te an si. Zei ruangah cun an ngakchia tein ca lei an rak kalpi tuk hna. Pakhat tein ṭialmi cu cauk cungah hin an ti khuai le ti te an chia an liahter hna an ti cu. Ca cungah hin khuai le ti te ka maw bia i kha an liahter hna ti zei ruangah ti si ahcun ca hi a thlum timi thei hna seh ti an duh. Cacawn hi ṭih hna hlah seh ti an duh. Ca kan cawn tikah siasiamah zong nih ṭihnak lei ah si loin zeitindah an duh lai ti suaisuang hmuh lei tu khin method tampi kan kawl thiam ding zong a biapi. Cucaah cu pathum ro cu kan chiahtak hna cun Laimi hi i porhlawtnak ah ka chim si loin miphun lakah a dir khomi, amah tein aa veng khomi miphun kan si ko lai ti kha tuzan lei caan ah chim ka duhmi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.